hermosa alabanza. Esta es una canción que cantan los soldados en Israel cuando van al frente de batalla. Van al frente de batalla con sus armas cantando esta canción. Y se ha hecho ya casi como parte de la cultura popular. Ya todo el mundo canta esta canción en las escuelas, en las calles, en cualquier lugar. Pero realmente fue una canción que se hizo para los soldados cuando van declarando la bendición de Dios al frente de batalla. Así que vamos a cantarlas todos en esta noche con alegría y con nuestras palmas, ¿sí? Venga, vamos. Lo importante es no temer y mantener la fe. ¡Fuerte! Lo importante es no temer y mantener la fe. El que cree en él no tiene miedo. ¡Vamos! Miedo a perder nunca la fe. Al Rey del universo lo tenemos. De todo mal él nos protegerá. Y el que cree en él no tiene miedo. ¡Vamos! Miedo a perder nunca la fe. Al Rey del universo lo tenemos. De todo mal él nos protegerá. En mi tema a mí no me fajé. ¡Vamos! Esta es una de ave. Velano y es en mercado. Lo importante es no temer y mantener la fe. ¡Vamos! Lo importante es no temer. ¡Aleluya! Y el que cree en él no tiene miedo. ¡Fuerte! No va a perder nunca la fe. Fuerte ese aplauso a Dios. Aleluya. Apláudele al Señor. Apláudele al Señor. Aleluya. Levanta tus manos al cielo. Levanta tus manos al cielo. Y di conmigo. Lo importante es no temer y mantener
la fe. Otra vez. Lo importante, no temer y mantener. Sí, Señor, dilo conmigo. Lo importante es no temer y mantener fe. El que cree en Él no tiene miedo. Miedo a perder nunca la fe. Al Rey del universo lo tenemos. De todo mal protegerá. Aleluya. Mi Shema mi lo me fachet. Eta emunale avet. Velanu yeshen meleka olam. Vechusho menotanu mikula. Y el que cree en Él no tiene miedo. ¡Vamos! ¡Aleluya! Gloria a Dios. Ya saben, una canción nueva para la gloria del Señor. Qué bueno. Pueden tomar asiento, hermanos. Aleluya. Cos'è bisogno? Ok, sì. Gloria a Dios. Dios dice que habita en la alabanza de su pueblo. La parola dice che Dio abita nelle lodi del suo popolo. Y hay algo en la alabanza, hay algo en la música para el Señor E c'è qualcosa nella lode, nella musica per Dio, que rompe muchas barreras y fortalezas, che ¿sabes? rompe barriere e fortezze. Hay una gran diferencia entre nuestros cánticos y los del mundo. C'è una grande differenza con i nostri canti e quelli del mondo. Y es que generalmente la gente, digamos, fuera del Señor cantan para ponerse alegres. È che in genere le persone al di fuori del Signore cantano per rallegrarsi Empiezan a tomar, a beber e iniziano a bere y al final se ponen a cantar. e alla fine cantano. ¿Han conocido algún borracho que no cante? Avete conosciuto un ubriaco che non canta? Todo borracho lleva un policía de tráfico y un Pavarotti dentro, ¿no? Ogni ubriaco ha un Pavarotti dentro con un poliziotto. Sin embargo, la gran diferencia nuestra es que no cantamos para ponernos alegres. Ma la grande differenza è che noi non cantiamo per rallegrarci, per diventare allegri. Nosotros cantamos porque ya estamos alegres. Noi cantiamo perché già siamo allegri, gioiosi. Dice la Biblia, ¿está alguno alegre? Ponte a cantar. La Bibbia dice c'è qualcuno che è gioioso, canta. Una de las cosas más hermosas que tenemos como pueblo de Dios es la alabanza. Una delle cose più belle che abbiamo come popolo di Dio è la lode. Esto no existe en el budismo Questo non esiste nel buddismo, ni en el islam. neanche nell'Islam. La alabanza y la adoración es un instrumento que Dios le ha dado a la iglesia. La lode e l'adorazione è lo strumento che Dio ha dato alla Chiesa. Es un arma tremendamente poderosa, sinceramente. È un'arma tremendamente potente. Y
Lamentablemente no toda la música que se canta hoy en día en las iglesias podríamos decir que es música cristiana, Purtroppo non tutte le canzoni che ci sono, che si cantano in chiesa, sono realmente cristiane. pero cuando realmente la música está basada en el objetivo de adorar a Dios, Ma quando la musica è basata con l'obiettivo di lodare Dio, es una herramienta de guerra espectacular. allora è uno strumento di guerra spettacolare. Bueno, ¿qué les voy a decir yo a ustedes de la alabanza que no sepan, no? Cosa posso dirvi io della lode che voi non sappiate? Vamos a orar en esta tarde. Cierra tus ojos un momentito, Chiudiamo i hermano. nostri occhi e vogliamo pregare questa sera. Y vamos a pedir al Señor que todo lo que hablemos aquí E vogliamo chiedere al Signore che ogni cosa che diremo qui sea de bendición y de provecho. sia di benedizione e edificante. Así como esta mañana hablamos acerca del orden en nuestras vidas, Così come questa mattina abbiamo parlato riguardo l'ordine nella nostra vita, es un mensaje que no tenemos que olvidar nunca. è un messaggio che non dobbiamo mai dimenticare. Queremos pedir la bendición del Señor esta tarde para esta palabra. E vogliamo chiedere la benedizione del Signore questa sera per la parola. Y Señor, nos humillamos y venimos delante de tu presencia Signore, ci umiliamo e veniamo davanti alla tua presenza con mucha gratitud en el corazón. con molta gratitudine nel cuore. Señor, te pedimos que en esta tarde nos hables, nos ministres Signore, ti chiediamo che questa sera tu ci parli e ci ministri y que tú puedas tratar con nosotros e che tu possa trattare con noi a través de tu preciosísima palabra. attraverso la tua preziosissima parola. En el nombre del Señor Jesús. Nel nome del nostro Signore Gesù. Amén. Amen. Amén. Yo también me alegro mucho de ver a Andrés y de ver a Ángel. Anch'io sono molto contento di vedere Andres. Somos e amigos e hace Angel. años y nos conocemos y nos reímos juntos de muchas cosas Siamo amici da molto que sabemos. tempo e ridiamo di cose che noi sappiamo. Y es una bendición estar así rodeado de gente que quiere de la palabra y te aprecian, ¿no? Ed è una benedizione di essere circondato di persone che apprezzano la parola. Bueno, digo lo de aprecio en fe, no sé si es así o no, pero Io dico ¿no? che l'apprezzano in fede, ¿Sí o no? Ah, vale, vale. No, si no me voy, ¿eh? se no me ne vado. Mateo capítulo 24, ¿sí? Matteo capitolo 24. Toda la enseñanza del capítulo 24 de Mateo Tutto l'insegnamento del capitolo 24 di Matteo es la respuesta a una pregunta que le hicieron los discípulos. è la risposta a una domanda che fecero i discepoli. Si no le hubieran preguntado al Señor esto, Se loro non avessero chiesto questo al Signore, nos habríamos perdido un capítulo extraordinario de la Biblia. noi ci saremmo persi un capitolo straordinario della Bibbia. Por eso el interés, el querer aprender, el preguntar es una maravilla. È per questo che l'interesse, la curiosità, il voler chiedere è una meraviglia. No te vayas nunca a tu casa con dudas. Pregunta, pregunta, pregunta lo que quieras. Non tornare mai a casa con dubbi, chiedi, chiedi, Porque cuando tú preguntas y buscas la verdad, perché quando tu chiedi e cerchi la verità, el Señor siempre te va a responder y te va a revelar su voluntad. il Signore sempre ti risponderà e ti rivelerà la sua verità. El capítulo 24 de Mateo, Il capitolo 24 di Matteo, vamos a ponernos en el lugar. ambientiamoci un attimo in Estamos questo en la luogo. ciudad de Jerusalén hace 2000 años. Siamo a Gerusalemme 2000 anni fa El Señor Jesucristo acaba de entrar triunfalmente a Jerusalén. e il Signore è appena entrato trionfante in Gerusalemme Se acaba de cumplir una profecía que hacía cientos de años que se había escrito. e si è appena compiuta una profezia che centinaia d'anni fa si era predetta. Era un dato más sobre el Mesías Era una cosa in più sul Messia y era referente a cómo iba a darse a conocer el Mesías a la ciudad de Jerusalén. e si riferiva a come si sarebbe mostrato il Messia a Gerusalemme. ¿Qué medio iba a utilizar el Mesías para entrar a la ciudad de Jerusalén? Con che mezzo il Messia sarebbe entrato nella città di En Gerusalemme? el libro del profeta Zacarías dice que entraría montado en un pollino de asno. In Zaccaria vediamo che sarebbe stato montato su un asino. Hay muchas cosas que el Talmud y otros libros judíos dicen acerca de esto. Ci sono molte cose che nel Talmud e in altri libri dicono riguardo a questo. Para no aceptar que el Mesías ya entró triunfalmente en Jerusalén en un pollino de asno, Per non riconoscere che il Signore è salito su un asino entrando a Gerusalemme, ellos dicen que eso del asno es algo que no es literal, loro dicono che questo dell'asino non è letteralmente que parlando. en una época, en una era de tantos avances tecnológicos, es imposible que el Mesías venga en un burro. In un'epoca così avanzata tecnologicamente è impossibile che lui salga su un asino, Lo que pasa es que lo que hoy en día nos resultaría imposible e impensable, ma
ciò che oggi a noi è impossibile e impensabile, hace 2000 años era lo más normal y corriente del mundo. 2000 anni fa era la cosa più normale del mondo. Pero si tú no aceptas la entrada triunfal del Mesías hace 2000 años, difícilmente vas a aceptarla hoy. Ma se tu non accetti l'entrata trionfante del Messia 2000 anni fa, difficilmente tu l'accetterai oggi. Pero Jesús entra en la ciudad de Jerusalén y todo el mundo lo reconoce. Ma Gesù entra nella città di Gerusalemme e tutti lo riconoscono. Él llega al templo y lo limpia, lo purifica de adentro hacia afuera. Lui arriva al tempio e lo purifica da dentro verso l'esterno. Y cuando el Señor ya se iba del templo, E quando il Signore se ne andava dal tempio, este era el segundo templo, recuerden, e questo è il secondo tempio, había sido ampliado por el rey Herodes. questo era stato ampliato dal re Erode, Y toda la fachada que daba a la cara este, a lo que mira al Monte de los Olivos, e la facciata est verso il Monte degli Olivi la había cubierto de planchas de oro. l'aveva coperto di placche dorate, De tal manera que cuando salía el sol, così tanto che quando sorgeva il sole era prácticamente imposible, era prácticamente imposible mirar a la fachada del templo, era praticamente impossibile guardare verso quella facciata del tempio, porque el brillo de las planchas de oro era espectacular. perché il brillare di quelle placche d'oro era spettacolare. Los judíos estaban tan contentos de tener un templo tan hermoso E i giudei erano così contenti di avere un tempio così bello que la historia secular dice que a los romanos le llamó mucho la atención ese templo. che dice nella storia secolare che ai romani richiamò molto l'attenzione questo tempio, Sobre todo no tanto en sí el tamaño o la estructura, e non tanto in sé la struttura o la grandezza, sino el hecho de que no les cabía en la cabeza ma il fatto era che non gli entrava in testa cómo un templo tan adornado y tan hermoso come un tempio così meraviglioso e adornato no tenía imágenes ni ningún dios en su interior. non aveva immagini di dei dentro. Pero nosotros sabemos que nuestro Dios no se puede hacer con imágenes de talla, de madera, de piedra o de oro, Ma ¿verdad? noi sappiamo che il nostro Dio non si può riprodurre in immagini o sculture. No somos conscientes de lo que para el judío era y representa el templo de Jerusalén. Non siamo consapevoli di ciò che rappresentava il tempio per i giudei. Nosotros utilizamos la palabra templo para referirnos a ese edificio, Noi utilizziamo la parola tempio riferendoci a quell'edificio, pero ellos lo llaman el Bet HaMikdash, ma loro lo chiamano il Bet HaMikdash, la santa casa o la casa santa. la casa santa. Y dentro de esa casa santa que estaba en lo alto del monte Moriah, E dentro quella casa santa che era sopra il monte Moria, es que es espectacular ver los detalles, porque el templo era la casa santa è che era spettacolare vedere i dettagli di questa casa y santa. fue construido sobre un monte que se llama Moriah, Ed era costruito sopra un monte che si chiama Moria, que significa Dios es mi maestro. che significa Dio è il mio maestro. Y en ese lugar había una roca, todavía está esa roca, E in quel luogo c'era una roccia, e anche oggi c'è ancora, donde los judíos decían y creen hasta el día de hoy dove i giudei dicono e credono fino al giorno d'oggi que fue desde donde Dios creó al hombre y a todo el universo. che è il luogo dove Dio ha creato l'uomo e tutto l'universo. Era como el centro de la tierra, el ombligo del mundo. Era come il centro della terra, l'ombelico del mondo. Y era el único lugar del mundo Ed era l'unico luogo del mondo donde Dios descendió con su gloria y habitó allí. dove il Signore è sceso con la sua gloria e ha abitato lì. Ese lugar pertenecía a los jebuseos, E quel luogo apparteneva ai Gebusei, porque antes de llamarse Jerusalén o ciudad de paz se llamaba Jebús. perché prima di chiamarsi Gerusalemme o città della pace si chiamava Jebús. Jebus. David utilizó unos túneles subterráneos que se visitan hoy en día, E Davide utilizzò dei tunnel sotterranei che si usano ancora oggi, que fueron construidos por el rey Ezequías, che furono costruiti dal re Ezechia, con la Ezechia, intención de meter el agua por abajo de la ciudad, con l'intenzione di mettere acqua sotto la città, para que cuando algún enemigo sitiara, rodeara la ciudad, così quando c'era qualche nemico che circondava la città, no pudieran cortar el suministro de agua a la ciudad y matarlos de sed. non poteva tagliare i corsi d'acqua. Hay varios túneles, Ci sono vari tunnel por uno de ellos todavía fluye el agua más o menos por la cintura, e attraverso questi ancora scorre l'acqua perlomeno fino qui. por el otro túnel, digamos, no corre el agua, se puede caminar perfectamente. Invece per altri tunnel non scorre l'acqua, puoi camminarci. Y según como se mire, empieza o termina en el estanque de Siloé. E a seconda come lo guardi, inizia o finisce. En el estanque de Siloé. Estanque, piscina, No, la piscina. la cisterna, Le cisterne. ¿ok? Era donde el Señor mandó al ciego, ¿se acuerdan? Para que se lavara los ojos y comenzó a ver. Era dove il Signore fece vedere al cieco. Y todo eso estaba dentro de lo que se conoce como la ciudad de David. E tutto questo era all'interno dove è conosciuta come le città di Davide. El último morador
que vivió en esa montaña, en esa ciudad, E l'ultimo che abitò in questa montagna, in questa città, se llamó Arauna. si chiamò Arauna. ¿Se acuerdan de la historia? Arauna era un hombre que vivía en lo alto del monte Moriah. Ed era un uomo che abitava nell'alto del monte Moria. Antes de ser construido el primer templo en la época del rey David, Prima di essere costruito il primo tempio, y cuando David peca contra el Señor haciendo un censo fuera del orden de Dios, e quando Davide pecca contro hizo un censo. Un fece censo es comenzó a contar cuántos soldados teníamos, cuántos hombres, cuántas mujeres. fece un censimento Un censimento, eso es, ¿ok? Y entonces comenzó a morir gente, comenzó a morir por todas partes un montón de e gente. cominciarono a morire persone dappertutto. David tiene una visión y ve a un ángel que viene a matar a los E- habitantes de E Jerusalén. Davide ebbe una visione dove c'era Viene a matar a los habitantes de Jerusalén. dove vengono ad uccidere gli abitanti di Gerusalemme. Y David sabe que la única forma de detener la muerte E Davide sa che l'unico modo per stoppare, per Che- fermare la morte que él ha producido por sus malas decisiones che lui ha prodotto con le sue cattive decisioni es subir en ese momento al lugar más alto de la ciudad è salire in quel momento nel luogo più alto della città y presentar un sacrificio al Señor. e offrire un sacrificio al Signore. Cuando el rey David sube a lo alto del monte Moriah, Quando il re Davide sale sul monte Moria el hombre que vivía allí era un jebuseo, e l'uomo che abitava lì era un Gebuseo se llamaba Arauna. e si chiamava Arauna. Y Arauna le dice, ¿a qué se debe la visita de mi rey? E Arauna dice che cosa si deve la visita del mio re Dice, vengo a ofrecer un sacrificio al Señor e dice vengo ad offrire un sacrificio al mio Signore para parar la muerte. per fermare la morte. Entonces Arauna le dice, no te preocupes, yo te doy el terreno, Allora Arauna dice non ti preoccupare, io ti do il terreno te doy el animal para el e sacrificio, ti do l'animale per il sacrificio, te doy la leña, te doy todo lo que te hace ti do falta. la legna e ogni cosa che tu hai bisogno. Y David dice, yo no le voy a ofrecer al Señor nada que a mí no me cueste personalmente algo. E Davide disse io non offrirò niente che a me non costi Y él personalmente. compró ese terreno hace 3000 años atrás. E lui comprò quel terreno 3000 anni fa. Y desde ese momento hasta el día de hoy, E da quel momento fino al giorno d'oggi, ese es el lugar más sagrado para el judaísmo. quello è il luogo più sacro per il giudaesimo. Ahí se levantó el primer templo, Lì si innalzò il primo tempio, ahí se levantó el segundo e templo, lì si innalzò il secondo y hay tempio, muchas cosas que podríamos contar. e tante altre cose che potremmo raccontare. Cuando Jesús sale de ese templo, Quando Gesù esce da quel tempio, los judíos i giudei oyen una palabra tremenda. odono una parola tremenda. Capítulo 24, versos 1 y 2. Nel capitolo 24, il versetto 1 e 2. Ora, mentre Gesù usciva dal tempio e se ne andava, i suoi discepoli gli si accostarono per fargli osservare gli edifici del tempio. Ma Gesù disse loro: non vedete tutte queste cose? In verità vi dico che non resterà qui pietra su pietra che non sarà diroccata. No somos conscientes del impacto de esta palabra en la mente de los discípulos. E non siamo consapevoli dell'impatto di questa parola nella mente dei discepoli. Una vez el templo había sido destruido. Una volta già il tempio era stato distrutto. Lo destruyó el rey llamado Nabucodonosor, procedente de Babilonia. Lo distrusse il re Nabucodonosor precedentemente in Babilonia. Pero 70 años después de la primera destrucción, Ma 70 anni dopo la prima distruzione, en los tiempos de Nehemías y de Esdras, nel periodo di Neemia ed Esdra, pudieron volver a reconstruir la ciudad, las murallas y el templo. poterono ricostruire le muraglie e il tempio. Y ahora tú nos dices que otra vez nos van a romper el templo. E adesso dicono che ancora un'altra volta distruggeranno il tempio. Esto es demasiado fuerte. E questo è troppo forte. Ahora, ¿por qué es tan importante este Bet HaMikdash, esta casa sagrada? ¿Por E qué? perché questa casa sacra è così importante? Primero porque era donde Dios tenía su presencia y su gloria. Prima di tutto perché era dove il Signore abitava, c'era la sua presenza e la sua gloria. Pero sobre todo era porque era el único lugar del mundo Ma soprattutto perché era l'unico luogo al mondo donde los judíos podían presentar sus sacrificios, dove i giudei potevano presentare i loro que sacrifici, se hacían para agradecer a Dios por cosas recibidas che si facevano per ringraziare Dio per ciò che avevano ricevuto o por pecados que habían cometido. o per peccati che avevano commesso. Si nos quedamos sin templo, Se noi rimaniamo senza il tempio, si ya no hay altar de sacrificio, se non c'è più altare di si sacrificio, ya no hay un lugar donde la gloria de Dios pueda morar, se non c'è più un luogo dove la gloria di Dio possa dimorare, estamos totalmente perdidos, allora siamo completamente persi, sin esperanza. senza speranza. Eso es lo peor que podía pasarle por la mente a un judío. E questa è la cosa peggiore che poteva passare per la testa di un giudeo. Ahora, imagínense que el templo está, vamos a decir, a mi mano izquierda, en una montaña. Adesso voi immaginate che il tempio sia per esempio alla mia sinistra su una montagna. A mano izquierda, perdón, a mano izquierda del templo, a mano derecha estaría el Monte de los Olivos, Immaginate
immaginate a destra invece ci sia il Monte degli Ulivi y dentro del Monte de los Olivos está el famoso huerto de Getsemaní. e dentro c'è il giardino del Getsemani Y entre una montaña y otra hay un valle e tra una montagna e l'altra c'è una valle. que se llama el torrente de Cedrón. E si chiama la torrente di Cedrón, Cedron. Cedrón, ok, eso es. Cuando ellos salen del templo, Quando loro escono dal tempio, el Señor les ha dicho que todo lo que ven va a ser destruido. il Signore disse che tutto ciò che loro vedevano sarebbe stato distrutto. Nosotros seguimos leyendo automáticamente el verso 3, E noi continuiamo a leggere in automatico il versetto 3, pero no fue realmente así, ma in realtà non fu così. sino que ellos fueron pensando por todo el camino la palabra que recién habían oído. Ma loro riflettevano per tutta la strada la parola che avevano Y en el ricevuto. versículo 3 dice, E nel versetto 3 Lelo. dice: Poi mentre egli era seduto sul monte degli ulivi, i discepoli gli si accostarono in disparte dicendo: Dici, quando avverranno queste cose e quale sarà il segno della tua venuta e della fine del mondo? estando ya en el monte de los olivos, no en la puerta del templo, Loro erano già sul monte degli ulivi, non nella porta del fueron tempio. cavilando y pensando, diciendo, madre mía, lo que nos acaba de decir el maestro. E loro intanto camminavano e dicevano: Oh mio Dio, cosa stava dicendo il maestro? Ellos sabían perfectamente que todo lo que el Señor decía se cumplía. Loro sapevano che ogni cosa che lui diceva si sarebbe adempiuta. Por lo tanto, sí o sí, esto se va a cumplir. E quindi per forza questo si sarebbe compiuto. Aquí dice que los discípulos en plural se le acercaron aparte y le hicieron una serie de preguntas. Qui dice che i discepoli, in plurale sta parlando, si accostarono a lui e fecero questa domanda. Pero cuando hay pasajes paralelos, Ma quando ci sono dei passi paralleli, ¿qué es un pasaje paralelo? cos'è un passo parallelo? Es un pasaje que relata lo mismo con otros detalles en otro lugar. È lo stesso passo che dice la stessa cosa con altri dettagli in un altro luogo. Y en el Evangelio según San Marcos dice E nel Vangelo di Marco dice que Pedro, Jacobo, Juan y Andrés che Pietro, Giacomo, Giovanni e Andrea fueron los que le hicieron estas preguntas al Señor. furono loro che fecero questa domanda al Signore. Ahora, ¿cuántos discípulos tenía Cristo? Adesso quanti discepoli aveva Cristo? 12, ¿no? 12. Pero yo he mencionado solamente el nombre de 4. Ma io ne ho menzionati 4. ¿Por qué los otros 8 no le preguntaron nada al Señor? Perché gli altri 8 non chiesero niente al Signore? No lo sabemos. Non lo sappiamo. Tal vez no les interesaba preguntar, Magari non avevano interesse nel chiedere, estarían preocupados en otras cuestiones. magari erano preoccupati in altre cose. Pero solamente 4 se atrevieron a acercarse al maestro y preguntarle. Ma solo in 4 si avvicinarono al maestro e chiesero questo. Y ellos obtuvieron una respuesta que, gloria a Dios, la tenemos en la Biblia. E loro ottennero una risposta che grazie a Dio abbiamo qui nella ¿Cuántas Bibbia. veces yo he pensado, créanme hermanos, E quante volte io ho pensato, e credetemi, la información que podíamos habernos perdido l'informazione che potevamo non avere si estos 4 hombres no vencen su miedo y su timidez se questi 4 uomini non avrebbero vinto la loro timidezza, la paura, y se acercan al Señor a hacerle esta pregunta. avvicinandosi al Signore e facendo ¿Qué le questa preguntaron al Señor? domanda. Cosa chiesero al Signore? Primera pregunta, La prima domanda: ¿cuándo? quando? ¿Cuándo va a ser destruido nuestro templo? Quando sarà distrutto il nostro tempio? Segunda pregunta, La seconda domanda: ¿qué señal habrá de tu venida quale sarà il segno della tua venuta y del fin del siglo? e la fine dei secoli? Ellos automáticamente relacionan In automatico loro mettono in relazione de una forma incorrecta incorrettamente la destrucción del templo con la venida del Mesías. la distruzione del tempio con la venuta del Signore. Ahora, pensemos en esta palabra. Adesso riflettiamo su questa parola. ¿Qué señal habrá de tu venida? Che segno ci sarà riguardo la tua venuta? Cuando ellos le hacen esa pregunta al Señor, Quando loro pongono questa domanda al Signore, lo están viendo al Señor. lo stanno vedendo. El al Señor ya está Signore. allí. Il Signore è già lì, Tiene 30 y tantos años de edad. ha circa 30 anni d'età. Entonces, ¿de qué venida le están hablando? Allora di che venuta stanno parlando? ¿Qué señal habrá de tu venida? Che segno ci sarà riguardo la tua venuta? Si yo ya he venido, Se lui è già venuto yo ya he nacido. ed è già nato, Luego están hablando de otra venida. allora stanno parlando di un'altra venuta? Consciente o inconscientemente, Coscientemente o incoscientemente se están refiriendo a otra manifestación visible del Mesías. fanno riferimento ad un'altra manifestazione visibile del Messia. Cuando buscamos en el texto original la palabra venida, Quando noi cerchiamo nel testo originale la parola venuta, encontramos 2 palabras en griego diferentes. troviamo 2 parole dal greco diverse. Una es la palabra epifanía Una è la parola epifania y otra es la palabra parousia. e l'altra è la
la parola parousia. Las dos se traducen igual, venida. E tutte e due si traducono venuta. Manifestación pública de algo o de alguien. Una manifestazione pubblica di qualcuno o di qualcosa. Pero son palabras que se utilizan para hablar sobre la persona del Mesías. Ma sono parole che si usano per parlare della figura del Messia. La primera venida de Cristo, La prima venuta di Cristo, la palabra que se emplea es la palabra epifanía. la parola che viene usata è Epifania. Cuando la Biblia da enseñanza sobre la segunda venida del Mesías, Quando poi la parola parla della seconda venuta del Messia, emplea la palabra parousia para diferenciar una de otra. usa la parola parousia per differenziare l'una dall'altra. Cuando ellos preguntan qué señal habrá de tu venida, E quando loro chiedono quale sarà il segno della tua venuta, evidentemente se refieren a otra venida, a otra manifestación pública, no a la que están viendo actualmente. è ¿Me explico? evidente che fanno riferimento ad un'altra venuta e non a quella che stanno vedendo ¿Se in dan quel cuenta momento. la profundidad de la palabra del ladrón en la cruz? Vi rendete conto della profondità della parola di uno dei ladri sulla croce? Hay tres personas en un monte cercano a Jerusalén, Ci sono 3 persone in un monte vicino a Gerusalemme, llamado el monte de la Calavera chiamato il monte del Teschio o llamado el monte del Calvario o il monte Calvario o llamado el monte Gólgota. o chiamato il Golgota. Son tres nombres para el mismo monte. Sono 3 nomi per lo stesso monte. Pero a veces hablan hebreo, a veces hablan latín, a veces hablan arameo. Pero es lo A volte mismo. è dall'ebraico, dal latino, dall'aramaico. Todo hace referencia a una calavera, Tutto fa riferimento a un teschio, a un monte que tiene la forma de una calavera a un monte che raffigura un teschio y un lugar donde había muchos huesos de gente. e un luogo dove c'erano tante ossa di persone. Estudien la relación entre Gólgota y Goliat. E e si relaziona qualcosa tra Golgota ¿De dónde e era? Golia. ¿De dónde era Goliat? Era Goliat y era de Gad. Y está Gol- relacionada Gólgota con Goliat. Golia era di Gad c'è relazione tra Golgota e Gad. La Biblia dice que cuando David mató a Goliat, E la Bibbia dice che quando Davide uccise le Golia, cortó la cabeza, tagliò la testa se subió a lo alto de un monte e salì sopra un monte en Jerusalén in Gerusalemme y le enseñó la cabeza del enemigo a todo Israel. e fece vedere la testa del nemico a tutto Y Israele. la tradición dice que en ese monte Gólgota de la calavera enterró la calavera de Goliat. E la tradizione dice che ed è lì che ha sotterrato la testa di Golia. Era un lugar de muerte, pero también un lugar de victoria. Era un luogo di morte ma anche un luogo di vittoria. Y en ese lugar había tres personas el día de la E crucifixión. in quello stesso luogo, il giorno della crocifissione, Jes- c'erano 3 persone. Jesús en medio, C'era Gesù in mezzo, un malhechor a la izquierda y un malhechor a la derecha. c'era a sinistra c'era un ladro a sinistra e un ladro a destra. De los tres que van a morir, E di tutti e 3 che dovranno morire, el primero en morir fue Cristo. il primo nel morire fu Cristo. Le traspasaron el pulmón para comprobar que verdaderamente estaba muerto y no se desmayó. E fu trapassato il polmone per vedere che era veramente morto Los e non, otros e non dos, svenuto. los E gli otros dos altri 2 le tuvieron que no fue cortar las piernas, non fu il fatto di tagliare sino in realtà le gambe, sino que en las piernas y aquí en la espalda ma sulle gambe e sulla schiena había como algo de madera donde el que estaba crucificado se apoyaba. c'era qualcosa di legno dove quello che era crocifisso si doveva appoggiare. Cuando le quitaron ese punto de apoyo en la espalda y en los pies, E quando toglievano quel punto d'appoggio dalla schiena e dai piedi, automáticamente ellos se quedan ahí colgados en el aire, en la nada, in automatico loro erano penzolanti sul nulla y murieron por asfixiados, e quindi dovevano morire praticamente soffocati. y al final el corazón terminaba partiéndose en dos. E quindi alla fine il cuore finiva per spaccarsi in 2. Pero antes de morir, uno de ellos dijo: Ma prima di morire uno di questi disse: acuérdate de mí ricordati di me cuando vengas quando tu ritorni con tu reino. col tuo regno. Lo acaba de ver morir, Ha appena visto che sta morendo, pero él sabe que ese que ha muerto hace 5 minutos ma lui sa che quello che è appena morto da 5 minuti es el rey de Israel è il re di Israele que resucitará che risusciterà y volverá nuevamente con poder y gloria y con su reino. e che ritornerà con potenza e con gloria. La profundidad de esta palabra es tan tremenda La profondità di questa parola è così tremenda que Jesús le regaló así el cielo. Hoy estarás conmigo en el paraíso. che Gesù gli diede praticamente il cielo e disse: tu oggi sarai con me in Sin paradiso. bautizarse, sin hablar en lengua, sin dar ofrendas a la iglesia. Senza battezzarsi, parlare in lingue e dare offerte. Ese hombre desayunó con el diablo esa mañana Quell'uomo ha fatto colazione col diavolo y quella cenó con mattina, Cristo en la gloria al mismo ma día. ha cenato con Cristo nella gloria, Porque entendió que él era un rey que volvería. perché lui capì che era il re che tornava. Ahora le preguntan al Señor: dime, ¿cuándo
¿cuándo será esto que acabas de decir? E vediamo che chiesero al Signore: quando sarà questo che tu hai ¿Y appena detto? qué señal habrá de tu venida? E che segno ci sarà della tua venuta? ¿No dice la Biblia que los griegos buscaban sabiduría y los judíos señales? Non dice la Bibbia che i greci cercavano sapienza e i giudei cercavano segni? Por lo tanto, ellos como buenos judíos Perciò loro, come buoni giudei, le dicen al Señor, dame una pincelada, dame señales, e dissero al Signore: dammi dei segni, una pennellata, para que cuando las veamos così quando noi vediamo podamos saber si estamos cerca o lejos de dicho acontecimiento. possiamo capire se siamo lontani o vicini da ciò che La accadrà. palabra señal en hebreo es la palabra ot La parola segnale in ebraico è la parola ot, y se puede traducir como señal, e si può tradurre come segnale, como milagro come miracolo o como bandera. o come bandiera. Cuando uno ve una bandera, Quando uno vede una bandiera, uno puede saber lo que representa esa bandera. uno può sapere ciò che rappresenta quella bandiera. Uno sabe que es la bandera de Estados Unidos, de Perú, de Argentina, de España, de Italia, de donde sea. Sai se è la bandiera degli Stati Uniti, Perù, Italia, dovunque? Cuando por ahí hay gente que quema banderas, Quando lì ci sono persone che bruciano bandiere, no solamente están quemando un trozo de tela, non stanno solo bruciando un tessuto, es una falta de respeto a ese país que representa esa bandera. ma è una mancanza di rispetto per quel paese che la bandiera rappresenta. Por lo tanto, ellos dicen, yo quiero saber qué señal Perciò loro stanno dicendo: noi vogliamo sapere che segnale en lo natural y en el mundo espiritual nel naturale e nel mondo spirituale me va a indicar a mí que tu venida está cerca. farà capire noi che la tua venuta è vicina. Y no solamente tu venida, tu manifestación pública, E non soltanto la tua venuta, ma anche la tua manifestazione pubblica, sino además saber cuándo van a destruir el templo. ma anche sapere quando il Tempio verrà distrutto. Lo primero que le dice el Señor antes de darle estas señales, La prima cosa che il Signore dice prima di dare questi segni: le dice, mirad que nadie os engañe. guardate che nessuno vi seduca. Mirad que nadie os engañe. Guardate che nessuno vi seduca. ¿Por qué relaciona el engaño Perché metti in relazione la seduzione en esta enseñanza tan profunda? in questo insegnamento così profondo? Porque el diablo se mueve en el engaño Perché il diavolo si muove nella y el seduzione, Señor sabe perfectamente e il Signore sa perfettamente que si algo siempre le ha preocupado e interesado a la humanidad che se qualcosa ha sempre preoccupato e interessato all'umanità es conocer las señales del futuro. è conoscere i segni del futuro. En Egipto, In Egitto, en Babilonia, en todos los imperios habidos y por haber, in tutti gli imperi che ci sono stati, siempre ha habido una tendencia hacia el mundo espiritual. c'è sempre stata una tendenza verso il mondo spirituale. Cuando los césares, los faraones tenían un sueño, Quando i faraoni avevano dei sogni, ellos llamaban a sus hechiceros, a sus astrólogos, a sus adivinos, loro chiamavano i loro divinatori, gli astrologi, para que les interpretaran las señales de los tiempos. affinché potessero interpretare i segnali dei tempi. Lo pueden ver, por ejemplo, cuando Moisés llega a la corte del faraón. Puoi vedere quando Mosè viene alla corte del faraone. Lo pueden ver cuando cuando Nabucodonosor tiene un sueño y nadie es capaz de interpretar dicho sueño. Quando Nabucodonosor ha dei sogni e nessuno è capace di interpretarli. Cuando el faraón tiene sueños y no sabe qué significan, él busca a alguien que le interprete los Quando sueños. il faraone ha dei sogni e non sa il significato, deve cercare qualcuno che gli possa Es interpretare. decir, siempre el hombre buscando, echando mano del mundo espiritual para ponérselo a su favor. Quindi l'uomo ha sempre cercato di capire il mondo spirituale per poter poi usarlo a suo favore. Y no está mal, no hay nada malo en querer saber cosas acerca del futuro. E non c'è niente di sbagliato per capire cose riguardo al futuro. Pero cuidado, hay que buscar en la fuente correcta. Però bisogna fare attenzione e cercare nella fonte Hay, corretta. hay giusta. medios o instrumentos que el mundo utiliza Ci sono mezzi o strumenti che il mondo usa que están totalmente prohibidos por la palabra de Dios, che sono totalmente proibiti dalla parola di Dio, como es la quiromancia, la cartomancia, la carta astral, etcétera, etcétera. come la lettura dell'astrologia, la cartomanzia. Si usted quiere saber cosas del futuro, métase a estudiar la Biblia. Quindi se tu vuoi sapere le cose del futuro, studia la Bibbia. Porque en la Biblia hay detalles espectaculares y lugares y nombres Nella Bibbia ci sono dettagli spettacolari di luoghi e di cose. Ahora Jesús les dijo, Allora Gesù disse: no pasará esta generación hasta que lo que te voy a enseñar acontezca. non passerà questa generazione perché succeda quello che io vi mostrerò. Jesús les da una especie de mensaje comprimido. Gesù ha dato una specie di messaggio compresso Y en el libro del Apocalipsis e nel libro dell'Apocalisse y en las cartas de Pablo a los tesalonicenses, por ejemplo, e nella lettera ai Tessalonicesi da Paolo
se descomprime el mensaje que el Señor le dio en Mateo 24. come se si apre il messaggio che Gesù diede in Matteo 24. Y el Señor lo que está tratando de decirle a sus discípulos y a nosotros esta noche, E ciò che il Signore sta cercando di dire ai Suoi discepoli e a noi questa sera, sepan interpretar las señales de los tiempos. sappiate interpretare i segni del tempo. No sean ignorantes. Non siate ignoranti. Descubran lo que va a suceder con la información que yo previamente les he proporcionado. Scoprite ciò che accadrà con l'informazione che io vi ho già dato. Porque el Señor quiere que su pueblo, sobre todo nosotros hoy en día, Perché il Signore vuole che il suo popolo, soprattutto noi oggi, sepamos en qué momento de la historia nos encontramos. sappiamo in che momento storico ci troviamo. Hay dos palabras en el Nuevo Testamento muy interesantes para este tema. Ci sono due parole nel Nuovo Testamento molto interessanti Una es riguardo la palabra cronos, Una è la parola cronos, de la cual procede la palabra cronología, cronómetro, etcétera, dal etcétera. quale deriva la parola cronologia, cronometro, eccetera, Es el transcurso del tiempo imparable. che è il trascorrere del tempo senza fermarsi. Mañana será lunes, sí o sí. Domani sarà lunedì per forza. Después de enero viene febrero. Dopo gennaio c'è febbraio, Después del verano viene el otoño y después el invierno y así sucesivamente. dopo l'estate c'è l'autunno e così successivamente. Son cosas que no se pueden alterar. Sono cose che non si possono cambiare. Llevan miles de años sucediendo así. È da migliaia d'anni che succede così. La Biblia dice que hay un tiempo para todo, nacer, morir, sembrar, cosechar, todo tiene su La Bibbia tiempo. dice che ogni cosa ha il suo tempo, nascere, morire, seminare, raccogliere. Eso es el cronos, es el transcurrir lineal del E tiempo. questo è il cronos, è il trascorrere del tempo lineare. Dios, como es un Dios que no es, digamos, atado al tiempo, es atemporal. E siccome Dio non ha tempo, non è legato al tempo, Él no envejece, Él no caduca. Lui non invecchia e non scade. Él está fuera de esta dimensión que nosotros llamamos tiempo. Lui è al di fuori di questa dimensione che noi chiamiamo tempo. Pero hay momentos en que nuestro Dios Ma ci sono dei momenti in cui il nostro Dio se mete en el tiempo de los hombres si inserisce nel tempo degli uomini y dice, en este tiempo va a ocurrir esto, en este tiempo va a ocurrir lo otro y así e sucesivamente. dice in questo tempo accadrà qualcosa, in quest'altro tempo un'altra cosa e così successivamente. Para ponerles varios ejemplos bíblicos, E per mettere alcuni esempi biblici, cuando el profeta Daniel está en Babilonia quando il profeta Daniele è in Babilonia y Daniel está orando para conocer los tiempos, e Daniele sta pregando per conoscere i tempi, se le presenta el arcángel Gabriel y le si dice, presenta l'arcangelo Gabriele e dice: vengo de parte de Dios para darte sabiduría, vengo da parte di Dio per darti sapienza, porque tú eres un hombre muy amado en el reino de Dios. perché tu sei un uomo molto amato nel regno di Dio. Escucha y entiende Ascolta e intendi que desde la salida de la orden che dall'uscita dell'ordine, para restaurar Jerusalén dell'ordinamento per restaurare Israele, hasta el Mesías fino al Messia habrán 70 semanas. ci saranno 70 settimane. Así es como están en todas las Biblias. Così è come è in tutte le Bibbie. Pero el texto original dice Ma il testo originale dice que en vez de estar establecidas 70 semanas, che invece di essere stabilite 70 settimane, Dios ha hecho un corte en el tiempo. Dio ha fatto un taglio nel tempo. Es decir, si el tiempo es una línea de 1 metro de largo, È per dire, se il tempo è 1 metro di lunghezza, Dios ha dicho desde el centímetro 25 hasta el 40 hay una marca que tienen que tener en cuenta. è come se dicesse dal centimetro 25 a 40 c'è uno spazio che dovete tenere in Es considerazione. decir, si nosotros mañana tenemos una cita a las 4:30 de la tarde, Se noi domani abbiamo un appuntamento alle 4 del pomeriggio, eso no es cronos. questo è cronos. Porque a lo mejor la próxima semana no tienes una cita a las 4:30 de la tarde el mismo día. Perché magari la prossima settimana tu non hai lo stesso giorno questo Es algo appuntamento. concreto de mañana lunes a las 4 de la tarde. È qualcosa di concreto di domani lunedì alle 4 del pomeriggio. Cuando hay una diferencia en el tiempo lineal de Dios, Quando c'è una differenza nel tempo lineare di Dio, se emplea otra palabra. si usa un'altra Y la parola. palabra es kairos. E la parola è kairos. Dios se mete en el tiempo, en el vagón del tiempo, Dio si inserisce nel tempo y dice, en la próxima estación e dice nella prossima stagione ocurrirá esto, esto y aquello. accadrà questo, questo e quell'altro. Ahora, Dios utiliza lo natural Dio usa ciò che è naturale para mostrarnos el mundo espiritual. per mostrarci il mondo spirituale. Por ejemplo, un día miró una higuera y le dijo, vengan para acá que os voy a enseñar algo. Una higuera. Per esempio un giorno il Signore ha mostrato un Sí, fico ok. Y le dijo, e disse: hay una época, un tiempo en el año c'è un tempo dell'anno en el que la higuera parece que está muerta. dove
dove il fico sembra che è morto. Hay higueras aquí también en Italia, seguro. Es saranno anche clima in mediterráneo, es típico ese árbol, ¿sí? Parece que está muerta. E sembra che è morta. No hay fruto, no hay hojas, no hay nada. Non ha frutto, non ha foglie, non ha niente. Está como un árbol muerto, seco, ¿sí o no? È come se fosse un albero morto e secco. Dice, pero ¿no os habéis dado cuenta que cuando se aproxima el verano, Ma voi ma se ci fate caso è quando si avvicina l'estate, comienzan a brotar un montón de hojas? iniziano ad uscire tantissime foglie. La rama que antes se quebraba fácilmente, E i rami che prima si spezzavano facilmente, ahora está blanda. adesso è più morbida. Aún no hay fruto, Non c'è ancora il frutto, pero ya hay un rebrotar de la vida. ma c'è un fiorire, Hay hojas ci sono foglie y está blanda la hoja. e le foglie sono morbide. ¿Cómo es posible que sepáis interpretar las señales de los árboles Com'è possibile che sapete interpretare i segni degli y alberi no sabéis interpretar las señales de los tiempos? e non sapete interpretare i segni del tempo? Y en otra ocasión les habla de la golondrina en el Cantar de los Cantares. E in un'altra occasione parla delle Los pajaritos que vienen cada año en la estación de la primavera y se van y vuelven y van. rondini. ¿Qué? ¿Cómo es? Rondini. Déjalo con golondrina mejor. In Cantico dei Y Canti. en otro momento les habla de las nubes, In altri momenti parla riguardo le nuvole. de los arreboles en el cielo, de los distintos tipos de nubes, cirro, nube. delle nuvole nel cielo. Como diciéndoles, habéis aprendido a adelantaros en el tiempo meteorológico. Come dire, sapete, vedete il meteo, il cambiare del cielo? ¿Cómo es posible que no habéis despertado el instinto para saber interpretar las señales de los tiempos? Com'è possibile che non avete svegliato l'istinto per interpretare i segnali dei tempi? Ahora, ellos sabían perfectamente que el primer templo Loro sapevano perfettamente che i segni del primo tempio había sido destruido. era stato distrutto. Y entonces aquí hay que pararnos un momento. E allora qui dobbiamo fermarci un attimo, Porque ¿qué es lo que será? perché ciò che sarà Lo mismo que fue. è lo stesso che è stato. ¿Cuándo fue destruido el primer templo de Jerusalén? Quando fu distrutto il primo tempio di Gerusalemme? El día Teisha B'Av, es decir, el 9 más o menos de agosto. È stato il 9 di agosto. A veces cae en julio, otras veces cae en agosto, pero se llama Teisha B'Av. Teisha es el número 9. Teisha Ok, B'Av. sarebbe o in giugno o in luglio. Hay un mes que se llama Av, como si fuera la palabra padre. So, Teisha quindi B'Av. si El chiama- 9 de ese mes se destruyó el templo. Il 9 di quel mese si distrusse il tempio. Es interesante notar que cuando Moisés envió los exploradores, no espías, sino exploradores a È Israel, interessante notare quando Mosè ha mandato gli esploratori. regalín, la palabra regalín es espías. La parola regalin è spie Anashim es hombres o exploradores. e Nashim invece è uomini esploratori. Ellos podían recorrer la tierra a cara descubierta. E loro potevano percorrere la terra per scoprire No tenían que ocultarse como los 2 espías en la casa de Rahab, ¿se e acuerdan? non dovevano occultarsi, nascondersi come invece le 12 spie. Cuando ellos retornan, E quando loro ritornano, ellos dicen, la tierra es hermosa, loro dicono la terra è meravigliosa, es una tierra muy rica. è una terra molto ricca. Incluso dice que entre 2 trajeron un racimo de uvas. E dice che addirittura hanno portato anche dei grappoli d'uva. Ostras, cómo eran cada uva, ¿no? Para traer un racimo de uvas entre 2. Eran como melones, ¿no? In due hanno portato i grappoli d'uve, quindi immaginiamoci la grandezza. Yo he comprado melones en Israel que pesan 4 y 5 kilos cada uno. Ho comprato meloni di Israele Limones, che- limones. Ho comprato limoni in Israele che pesano 4-5 Sí, señor. ¿Qué te parece? ¿Saben lo que es el rabanillo? Eso que pica, que se echa en la ensalada. Así, inmenso. Con uno comen todos. Una cosa que pica. Il cedro, ¿Qué te parece? frutta gigante. Si quedaron impactados por la tierra, pero a continuación dijeron, E sono rimasti impattati dal terreno hay gigantes. e dissero ci sono giganti. Son tan grandes que nosotros éramos como langostas en comparación con ellos. Sono così grandi che noi sembravamo cavallette in confronto a loro. La tierra se abre y traga a la gente. La terra si apre e inghiottisce le persone Le dieron lugar a un espíritu de tanta derrota y pesimismo. e diedero luogo a uno spirito di pessimismo, Dice que scoraggiamento. contagiaron a todo el pueblo en esa noche, estuvo Che llorando. Addirittura contagiarono l'intero popolo. Y el Señor les dijo, ahora no vais a entrar en Canaán. E il Signore disse, ora non entrerete in Canaan. Ese día, cuando volvieron y dieron ese informe tan pésimo y terrible, Quel giorno che ritornarono e diedero questa notizia incredibile, era el día Teisha B'Av. era il giorno Teisha Ve'ad. Y el primer templo de Jerusalén E il primo tempio di Gerusalemme lo destruyó Nabucodonosor el día Teisha B'Av. lo distrusse Nabucodonosor il tempo Teisha Ve'ad.
y Teisha B'Av. Tesha B'Av. Y el segundo templo Il secondo tempio se destruyó en Teisha B'Av. si distrusse quel tempo lì. Y la solución final de los nazis en la Segunda Guerra Mundial E la soluzione finale dei nazisti nella se guerra firmó el día Teisha B'Av. lo stesso giorno. Y los judíos fueron expulsados en 1492 de España E i giudei sono stati espulsi y el documento se firmó en el día Teisha B'Av. e il documento si fermò lo stesso giorno. Las peores desgracias que ha sufrido Israel, Le peggiori disgrazie che ha sofferto las soprattutto siempre Israele, las ha sufrido en el mismo día, en Teisha B'Av. le ha subite lo stesso giorno. Llorasteis sin causa, sin motivo. Hai pianto senza motivo, senza causa. Yo voy a dar motivos para que lloréis con razón. E io vi darò delle buone ragioni per Para piangere. ellos fue terrible escuchar que el templo iba a ser destruido. Per loro fu terribile sentire che il tempio sarebbe stato distrutto. Ahora, eso no nos afecta a nosotros directamente. Questo non ci tocca a noi direttamente. Pero lo que sí quiero que tengamos bien claro en esta tarde, queridos Ma hermanos, ciò che noi vogliamo che noi abbiamo chiaro e prendiamo in considerazione es que los tiempos en los que estamos viviendo nosotros hoy en día è che i tempi che oggi noi stiamo vivendo son tiempos muy interesantes. sono tempi molto interessanti. Y hay que estar muy, pero que muy atento a las señales de los tiempos. E dobbiamo stare molto attenti ai segni dei tempi. Os quiero mostrar algunos versículos de la Biblia. Vi voglio far vedere alcuni versetti della Juan Bibbia. capítulo 2, In Giovanni capitolo 2, del 1 al 4, dall'1 al 4. es el primer milagro de Cristo en Caná de Galilea. Ed è il primo miracolo di Gesù in Canaan di Galilea. Dice así: In Cana. E 3 giorni dopo si fecero delle nozze di Cana in Galilea e la madre di Gesù si trovava là. Ora anche Gesù fu invitato alle nozze con i suoi discepoli. Sigue, sigue. Ed essendo venuto a mancare il vino, la madre di Gesù gli disse: non hanno più vino. Ujú. Gesù le disse: che cosa c'è tra te e me, o donna? L'ora mia non è ancora venuta. Fíjate, aún no ha llegado mi hora. Dice: ancora non è venuta la mia ora. Él no había todavía comenzado su ministerio. Lui non aveva ancora iniziato il suo ministero. Fue un milagro, entre comillas, fuera de su tiempo, Ed è stato un miracolo, tra virgolette, fuori dal suo tempo. por misericordia, una necesidad ajena. Per misericordia, per una necessità che c'era. Pero él declara que todavía no había llegado su hora de manifestarse. Ma lui dichiara che non era ancora arrivato il momento di manifestarsi. Sin embargo, hay momentos en la vida de Cristo Ma ci sono dei momenti nella vita di Gesù Cristo en los que él dice: mi tiempo, mi hora ha llegado. in cui lui dice: il mio tempo, la mia ora è venuta. ¿Saben las veces que intentaron asesinar a Jesús? Sapete le volte che hanno voluto uccidere Gesù? Satanás quiso matar a Jesús ahogado en el mar de Galilea. Satana ha voluto uccidere Gesù affogato nel mare di Mientras los Galilea. discípulos están muertos de miedo en medio de la tormenta. Mentre i discepoli avevano paura in mezzo alla tormenta. Y para asustarse un pescador en una tormenta tiene que ser tela marinera la tormenta, E se ¿no? un pescatore ha paura in una tempesta deve essere proprio una Jesús tempesta. iba durmiendo. E Gesù stava dormendo. Cuando se despierta, Quando si sveglia, utiliza la misma expresión y autoridad usa la stessa espressione ed autorità con la que reprendía a los demonios en el mundo espiritual. quella che riprendeva i demoni nel mondo spirituale. No era una tormenta normal. Non era una tempesta normale. Había un trasfondo espiritual. C'era uno sfondo spirituale. Y dice que Jesús reprendió a la tormenta y se hizo gran bonanza. Dice che Gesù riprese la tormenta e si fece bonanza. Un intento satánico por neutralizar el ministerio del Señor. Era un attacco satanico per impedire il Signore. Pero dice la Biblia que cuando fue a predicar a la sinagoga de su pueblo en Nazaret, Ma la Bibbia dice che quando andò a predicare il suo popolo, en Lucas capítulo 4, in Luca capitolo 4, verso 28, nel verso 28, cuando él termina la predicación, quando lui finisce la predicazione, tenían tanta ira, tanta rabia contra él, loro erano così arrabbiati contro di lui que lo quisieron asesinar. che l'hanno voluto uccidere No soportaban la palabra que les decía. perché non sopportavano la parola che ricevevano. Miren lo que hicieron para matarlo. E guardate cosa fecero per ucciderlo. Lucas 4:28. Luca 4, versetto 28. Sí. E nell'udire queste cose, tutti nella sinagoga furono presi dall'ira. E levatisi, lo cacciarono dalla città e lo condussero fino al ciglio della sommità del monte, su cui la loro città era edificata, per precipitarlo giù. Ma egli, passando in mezzo a loro, se ne andò. Es decir, si yo ahora termino el mensaje Ciò vuol dire, se io adesso finisco il messaggio y todos ustedes a una me agarran, e poi tutti voi mi prendete, bueno, alguno va a cobrar, ¿no? qual- Alguno. qualcuno le prende, qualcuno. Pero si sois todos contra mí, evidentemente yo no soy Sansón, ¿no? Ma se siete tutti contro di me, io non sono Sansone.
me persone cogéis entre todos, e mi prendete tra me tutti lleváis a lo alto de un monte, e mi portate sopra un monte. ¿y qué posibilidad tengo de huir, de escaparme de la muerte? Ninguna. E che possibilità ho io di sopravvivere? Nessuna. Además lo odiaban y querían ya silenciarlo para siempre. E in più lo odiavano e lo volevano zittire per sempre. No lo llevaron al monte a lo alto del monte para enseñarle una vista maravillosa. Non lo volevano portare sopra il monte per fargli vedere il panorama. Lo llevaron, dice aquí, para despeñarlo. Qua dice che lo presero per ucciderlo. Lo querían matar. Lo volevano uccidere. ¿Y qué pasó? E allora cos'è successo? Mas él pasó por en medio de ellos Ma loro passò in mezzo a loro y se fue. e se ne andò. ¿Esto que era un truco de magia o qué? Cosa fece? Un trucco di magia? No, es que no era el momento. È che non era il momento. Y cuando no es el momento, E quando non è il momento, aunque todos se levanten contra ti, anche se viene tutto contro di te, no va a surtir efecto. non avrà effetto. Porque la Biblia dice que el Mesías moriría crucificado en una cruz Perché la Bibbia dice che il Messia doveva morire crocifisso su una croce. y que moriría en la ciudad de Jerusalén. E doveva succedere nella città di Gerusalemme. No moriría ahogado en el mar el mar de Galilea. Non affogato nel mar di Galilea. No moriría despeñado en una montaña de Nazaret, E non neanche sopra una montagna di Nazareth, sino que moriría crucificado en la cruz. ma crocifisso sulla croce. Y por eso él sabía los tiempos y sabía las ecuaciones y los È per lugares. quello che lui sapeva i tempi e i luoghi. Y exactamente igual nos tiene que pasar a nosotros. E proprio così deve essere anche con noi. Por eso el temor, È per quello che il timore, el vivir en esa angustia permanente, esa inseguridad, no tiene sentido. il vivere costantemente con l'angoscia e l'insicurezza non ha senso. Fíjense, por ejemplo, cómo el apóstol Pablo discernió y supo leer los tiempos, Come l'Apostolo Paolo invece ha saputo discernere e leggere i tempi, que cuando él está en la cárcel en Cesarea la Marítima en Israel, che quando lui era incarcerato in Cesarea, y sabe que los judíos allí lo quieren e matar, lui sapeva che lì i giudei volevano ucciderlo, una noche orando el Señor se le presenta y le dice: durante la notte mentre stava pregando il Signore gli si presentò e disse: Pablo, no temas, Paolo, non avere paura, tranquilo. tranquillo. Así como has dado testimonio de mí en tu tierra, Così come tu hai dato testimonianza di me sulla terra, quiero que hables de mí también en Roma. voglio che tu parli così di me in Roma. Al día siguiente, como él era ciudadano romano, E il giorno dopo, siccome lui era un cittadino romano, él apela al César. lui fa appello a Cesare Y la autoridad competente en aquel momento en Israel le dice: e l'autorità di quel momento in Israele disse: a César has apelado, a César irás. hai appellato a Cesare e a Cesare andrà. Lo encadenan. L'hanno incatenato, Más de 270 presos en aquella nave. più di 270 prigionieri su quella nave, Lo meten en el barco como un preso más. e lo mettono in quella nave come un prigioniero in più. Y el barco comienza a navegar desde el principio del Mediterráneo en dirección a Italia. E la nave inizia a navigare verso l'Italia Por el camino e durante il cammino se levanta una tempestad impresionante. si innalza una tempesta impressionante El barco se revienta, se destruye por la tormenta. e la nave viene distrutta dalla tempesta, Pero Pablo no se hundió. ma Paolo non è affogato. Pablo no se ahogó. Paolo non è affogato. Pablo llega a la orilla, Paolo arriva, la tierra, arriva sulla terra y se dan cuenta de que están en una isla del Mediterráneo. e si rendono conto che arrivano in un'isola La del famosa isla de Mediterraneo, Malta. la famosa isola di Malta. Hace frío, Fa freddo, está lloviendo, sta piovendo, pleno mes, pleno invierno. è pieno inverno. Y Pablo comienza a recoger ramas del suelo E Paolo inizia a raccogliere dei rami dal suolo para calentarse al fuego. per potersi riscaldare col Todos fuoco. saben la historia. Tutti conoscono Una la storia. víbora huyendo del fuego le pica en la mano. E una vipera dal fuoco esce e lo prende sulla mano. Y la gente comienza a decir: este hombre tiene que ser un homicida, Allora la Bibbia dice che la gente dice quest'uomo deve essere un assassino. porque se le hunde el barco. Perché affonda la nave. De milagro salvó la vida. Miracolosamente è sopravvissuto. Llega a la orilla y nada más llegar le pica a él, no a nadie más, solamente a él le pica una víbora. Arriva sulla riva e prende solo lui e nessun altro. Esperaban que de un momento a otro cayera desplomado al suelo por el efecto del veneno de la víbora. E aspettavano che cadesse prima o poi morto dall'effetto del veleno di questa vipera. Pero aquellos que habían dicho que es un homicida, Ma coloro che gli avevano dato dell'assassino, Un delinquente, dell'omicida, del delinquente, ahora cuando ven que pasa el tiempo y no se muere, quando vedono trascorrere il tempo e lui non muore, dicen: es un Dios. allora dicono questo è un Dio. ¿En qué quedamos? ¿Soy malo o soy bueno?
allora o sono buono o sono Soy un cattivo, homicida o soy un o Dios. sono un omicida o sono un Dio. Y entonces comienzan a pedirle oración toda la gente en la isla. E allora lì tutte le persone iniziano a chiedere preghiera. Hasta la máxima autoridad de Malta lo llama, va, ora por él, hay sanidades, hay milagros, increíble. Fino alla massima autorità di Malta inizia a chiedere a lui di pregare. per ¿Quién dei le miracoli. había dicho que tenía que ir desde este punto hasta el otro punto en Roma? Chi gli ¿Quién? aveva detto di andare da questo punto fino a quest'altro punto? El Señor, ¿sí o no? Il Signore. Vas a ir a Roma y vas a hablar de mí en Roma y vas a dar testimonio de mí en Roma. Tu andrai a Roma, parlerai di me, darai testimonianza di me a Roma. Aunque se hunda el barco, Anche se la nave affonda, aunque te encadenen con cadenas, anche se ti incatenano, aunque te pique una víbora, anche se ti prende una vipera, no va a pasar nada. Tú vas a llegar a Roma. non succede niente perché tu arriverai a Roma. Porque sería una incoherencia Perché sarebbe un'incoerenza que Dios le diga, vete a Roma a dar testimonio de mí che Dio gli dica vai a Roma a testimoniare di me y se muera ahogado en el mar Mediterráneo. e poi muore affogato nel mar O se muera Mediterraneo. picado por una víbora en la isla de Malta. Piccato da una vipera. Entonces lo que tienes que asegurarte siempre en todo lo que hagas y a dónde vayas Ciò che tu devi sempre aver presente dovunque vai e ciò che fai es que quien te esté mandando sea el Señor y no tu propia voluntad. è che chi ti invia e chi ti manda deve essere il Signore e non la tua volontà. Porque si a mí el Señor le pone en el corazón al pastor Antonio Panocchia que venga a Italia a predicar, Perché se il Signore mette in cuore al pastore Antonio Pannocchio el per avión en predicare, el que yo vengo no se va a caer. se io devo venire qui e l'aereo cade, io non arrivo. Y tampoco el avión en el que regreso a casa tampoco se va a caer. Se io devo venire qui, l'aereo non può cadere. Porque si Dios me quiere matar, Perché se Dio vuole uccidermi, ¿para qué me tiene a mí que traer a Milán? Si Dios me quiere matar, se Dio mi vuole que me mate en uccidere, Tenerife. è che mi uccida in Tenerife. O necesito un avión para matarme. Io non ho bisogno di un aereo perché Es una mi incoherencia uccida. que el Señor le diga, Antonio, invita a Manolo que venga a predicar a la Perché sennò iglesia. sarebbe un'incoerenza che il Signore dica al pastore Antonio invita Manolo a predicare Porque lo quiero matar. perché lo voglio uccidere. Pues mátalo en España. E allora che mi uccida in Spagna? Y así nos ahorramos el tener que llevar el fiambre después para España. Così risparmiamo il tutto? Nos va a costar una pasta llevar a este tío para España después. ¿Me entiende? Così si risparmia. ¿Me entiende? Entonces asegúrate siempre de que el Señor te dice, tú para allá, tú para allá. Pero no vayas como el llanero solitario, a tu bola, a tu aire. Tu devi sempre assicurarti che sia il Signore che ti manda qua o là e non da te stesso. Porque el Señor ha prometido guardar nuestra salida Porque y el nuestra Señor- entrada cuando estamos en el centro de su voluntad. Ha promesso di custodire la nostra uscita e la nostra entrata quando siamo al centro della Ay, sua amigo, volontà. pero cuando tú tomas decisiones por tu cuenta, corre el riesgo y sufre las consecuencias. Ma se tu prendi decisioni da te stesso, dopo prenditi le conseguenze. Tú sigue al Señor y obedécele a Él y entonces tendrás seguridad y tendrás paz y tendrás la bendición de Dios. Tu segui il Signore, Sì. obbedisci e allora avrai la benedizione e la pace del Signore. Y por eso hay que reconocer los tiempos. È per questo che dobbiamo riconoscere i tempi, Porque si no, hermanos, nos vamos a desanimar, nos vamos a deprimir. perché se no dopo, fratello, noi ci scoraggiamo e ci deprimiamo. Pero tenemos que profundizar en este tema tan importante para la vida Ma cristiana. dobbiamo approfondire questo argomento per la vita cristiana. El año pasado tuve una experiencia que no había tenido en mi vida. L'anno scorso ho avuto un'esperienza che non avevo mai avuto nella mia Tengo un vecino que es instructor de submarinismo. Ho un vicino che è istruttore di Submarinismo. di sub, Por abajo del agua. immersione. Eco es. Grazie. Y me convenció para que fuera a hacer submarinismo con él. E mi ha convinto per andare a fare le immersioni con lui. Yo no las tenía todas claras. Io non è che avevo molto chiaro. Yo digo, ostras, yo fuera del agua me busco la vida, pero por abajo, como que no, ¿no? Io rischio la vita sopra l'acqua e sott'acqua non lo so. Me dio unas clases, me explicó todas las señas que se hacen, Me ha para arriba, dato- para abajo, estoy muerto, ayúdame, todo eso me lo explicó. Mi ha dato delle lezioni, segnali per farmi capire. Yo le digo, tú sobre todo explícame cuándo tengo que salir de aquí, que esa es la E io ho importante. detto, tu soprattutto dimmi come uscire, che quella è la cosa più importante. Esa es la importante, sácame de aquí que... Fammi uscire da qui, che quello... Bueno, llego a la escuela de submarinismo Arrivo alla scuola per fare immersioni y me empieza a poner cosas encima. e inizia a mettere cose Me su. sentía como un astronauta, ¿no? E mi sentivo come una Esa ropa te aprieta tanto, tanto. Quei vestiti ti stringono così tanto. Me puso un cinturón de 8 kilos de plomo. E mi ha messo una cintura di piombo Me metió la botella esa en la espalda e mi ha messo quello per la bombola per respirare. y la careta y me dijo, mira, esto es un respirador, este es otro respirador, este es el chaleco, esto es el E la repuesto. mascherina, Un lío mi ha spiegato tremendo, ¿no? ogni pezzo. Yo todo le decía, vale, vale, sí, tú estate cerca de mí por si acaso. ¿Eh? E io gli dicevo, sì, tu comunque stai vicino a me che non si sa mai. Yo decía, a última hora me dirá, bueno, mira, vamos a dejarlo. Yo decía, bueno, está. Pero no, el tío seguía para adelante. E io dicevo, beh, a un certo punto mi dirà, non se ne fa più niente. Invece questo continuava. Nos metemos al agua. Allora entriamo in acqua. Yo miraba así, no había nadie en el agua. E io guardavo e in acqua non c'era Yo me imaginaba nessuno. aletas por todos los lados. Aletas, tiburones. Ah, io mi immaginavo
pesci, Nah, qué tiburón, no, squali da no, tutte no, le no había parti. nada. Bueno, Non c'era niente. me dice, cuando quieras bajar, E mi disse, quando tu vuoi aprieta este scendere, botón, schiacci un bottone se desinfla el chaleco, el chaleco e si sgonfia y ya vamos para abajo. il gilet che ti tiene in superficie e vai giù. Vale, venga, va. Ho detto Nos ok. pusimos